Tekelangjun Sports Association atum kacepatir pipon summer football tournament angdung kiti kepathu ponalong Black Diamond FC atum kacepahai pon. Kedamtang musik niphai ingkoi raisiar ni Tekelangjun Sports Association atum kepatir pi amethang pathu aklamalong summer football tournament angdung kiti pathu ponlo. Bangso kepathu pon amayalong alohi sarpo amanpen Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Chetongrut. Sonsi manpeng aluhia manpen Tekelangjun Cooperative Lems Amaipu Amarjit Ingti atum pendanglok pinangan manpeng kedua bang pubang pilapen ki ongdung football kepathu kelang aning kehang aradatum cetongdun si kepathu aliralot pidun rinti karena itu biarong sana ke hai babu tobi sana ke hai sasu biarong sana ke hai a club of players itu kan Saint Thomas kali Malongari a club of players itu ben lepende Black Diamond club of players itu man bot a team itu man amur hobesa thakil dunia খেলৰ প্ৰদৰ্শন কৰিব বুলি যাতে আপোনালোকক দেখি পেলাই নৱপ্ৰজন্ম সকলে আৰু উৎসাহিত হয় খেলবিলাক শিকিবলৈ Bangso angdung kiti kepathu pon aterang atum lake Black Diamond FC lapen Malongari FC atum angbongsi pathu pon lo. Pathu boma por hut Black Diamond FC atum kethek muchoda jo goal hini pen chepahai pon lo. Kepathu kepangcheng pon amai long aluhi sarpo aman pen kachetong dun Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso hin pen lamthe kethan pon lake Tekelangjun Ahavar along ta kepathu ahin ansose kangthur ponjia phan Tekelangjun Sports Association pathu aklamalong kemesen kachingthur asai claim pondo nang pusi chichak tekan anparta kepathu pen ale kachepalong dun unjia phuthak setame than pon tapen mesen kepathu ke thek pen aphi nangkidun aowe tu nang kapachar lidun thekjia phan kabor i ponang ji pu aphuthak rd dojot alamthe than pon Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso hin pen bangso kepathu ke chengpen angdung kitiar ni anta dor phlub akirap kepajerdun aputhak lapen Tekelangjun Sports Association pathua club kangthur ponji lamthe ka chakpon aputhak Sports Association ahin ninggang sampen kachuro lamthe chepaklang pon tumdak Tekelangjun Sports Association tum chipatir ponsi summer football tournament labaso kepathu kini angdung biti patri lo sila kini kepathu pon terang atum lake Malongari FC lapen Black Diamond FC atum ang si pathu pon lo abi tujuh dehut Black Diamond FC atum si gol kini pen kepai pon lo sila bangso kepathu lo itum kero pon kangtung lalo itum cinghonai sar anajong NC kilig long ciphedun itum korbanti Parman NC Rajusat lang panakul sortik lo ate keceng bang kijut sami alang lihin bang sila masuk tela alang nasira mo situ lo asin itum Tekelangjun Sport Association hin bentame owe kini atum fan kepathu hin ansu se kangtur ponjia fan itum bor iponji Dok mukapen semsig ingti Karbianglong live